Haia blwyddyn 5, Mr Taylor yma yn esbonio tasg Mathemateg wythnos 3, tasg Mathemateg 1. Mae fe rhyw fath o helfa natur, ond gyda twist mathemategol arno fe. Okay, felly, un o'r pethau cyntaf mae fe'n gofyn i chi wneud ydy chwilio am rhywbeth yn myd natur sydd yn siap cylch. Felly, beth ga i weld y fan hyn o gwmpas yr ardd? Dyna fe. Mae ceirios wedi cwympo o'r goeden uwch ben, a mae wedi glanio ar y palmant fan hyn, felly mae hwnna'n siap cylch. Rwy'n ni'n yn ôl lawr. Ble allai fynd nesaf? Right. Un o'r pethau arall mae rhaid i ni chwilio am ydy anifail sydd gyda 4 coes neu fwy. Right. Dwi'n gwybod fod anifeiliaid bach fel trychfilod yn hoffi llefydd tywyll a llaeth, damp. Felly os ydw i'n mynd o dan y pot fan hyn, beth gallai weld? Waw! Edrychwch. Mae mochyn y coed draw fan hyn. Mae neidr gantroed fyna. Ond mae sawl peth gen i fan hyn. Felly, dyna beth yw'ch her chi. Beth am dynnu cwpl o luniau i'r pic collage, a wedyn bydd hwnna'n hyfryd wedyn i ddangos ar y post. Hyfryd i weld chi gyd. Cymryd ofal. Ta-ta.